25 Desember. Tigo kekafiran bagi urang nan mangecekan selamat Natal. Awak kan bupati tu, Ngku. Manga Natal disabuik, selamat disabuik. Natal disabuik, selamat. Nah. Jan Natal. Kalau selamat Natal, mangatokan bahwa Yesus adalah Tuhan. Ndak macam-macam, ya lah. Ar-Razi mangecekan haram. Abdul Somad mangecekan haram. Adi Hidayat mangecekan haram. Buya Hamka mangecekan haram. Ulama-ulama NU mangatokan semuanya haram. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati. محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Kito hormati para ulama, para ustaz, para guru-guru pembina TPA dan TPSA. Selanjutnya kita hormati para pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pagawai. Selanjutnya kita hormati para pengurus pembangunan Masjid Al-Safar. Iya, Bu? Selanjutnya yang menghormati tentunya bapak-bapak basarato ibu-ibu, mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak, pemuda, pemudi, urang sumando kami samo sakali, baik yang barado di lua, ataupun yang barado di dalam, ataupun yang barado di Jakarta, itu menyaksikan melalui siaran langsung, ado di Medan, ado di Pakanbaru, ado di Dumai, ado bahkan di Australia, Bapak Ibu. Pernah ambo ditelepon dari Australia, bahwa nyo menyaksikan siaran langsung urang Minangkabau. Beliau juo urang Minang nan barado di Australia. Pokoknyo seluruh anak-anak Minang, di mana saja Anda berada, pada malam hari ini, tapeknyo di Koto Laweh, Belok aja saketek tu. Unik masalah satu. Bukan makan lagi kok. Pancantik sebenarnya. Padang Laweh ya, Bu, ya. Padang Laweh, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, malam ini dalam keadaan berbahagia dengan acara Khatamul Quran. Dengan senang hati, ambo tadi, Ibu, tibo sengajo ambo dangan bana, rancak bana pakaiannyo, nyanyiannyo, bacaan Qurannyo, ambo sangat bersugesti, ambo sangat mensupport Anda semua. Kalau bisa, anak-anak kito mode itu baco Qurannyo sadonyo. Amin ya rabbal. Bapak Ibu, partamo sakali mari kito samo basyukur kapado Allah. Karano malam kini, dengan izin Tuhan Allah tu, kito bisa batamu. Nan jauah kito lah tibo, nan ampia kito alah datang, dalam rangka, yaitunyo basyukur kito di ateh khatamul Al-Quran yang diadokan di musajik atau di nagari kito ko. Untuk itu, Bapak Ibu, mari semua kita bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Ulang baliak, Alhamdulillahirabbil. Salawat beriring dengan salam yang mengandung kemuliaan dunia dan akhirat, samo kito hadiahkan kapado arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad. Salatullah. Ala Toha. Salatullah ala Yasin. you. Thank you tu bahasa Inggris tu, bro. Mentang-mentang awak urang Minang, jak bodoh, pandai lo bahasa Inggris ni, bro. Are you understand? Yes. Mantap. Oke. Baik, pertemuan kito untuk yang pertama kalinya hari ini di masjid ini, kito awali dengan Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, eh. Allah sakali. Bismillah. Allah. Cubo kok Allah je tadi tu. Faiz, panuahlah saku Buya, Faiz. Sia lah kunci ko. Awak sopir agak ngenek lagi ni. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kecek Tuhan awak. Firman Allah kecek urang Minang. Tapi kalau urang Minang ko kecek Tuhan. Wahai seluruh urang Koto Laweh atau Padang Laweh. Kan biaso dah kecek ibu beko. Kama ibu, Koto Laweh, Padang Laweh? Padang Laweh. Ambo dek suku Koto, Bu. Jadi ambo Koto banyak takana dek ambo. Ado urang suku Koto siko? Dunsanak ambo. Urang basuku Tanjuang ado? Bako ayah ambo. Urang basuku Piliang ado? Lain je lah. Bako ambo. Urang Mandailing lai ado? Ha, kawan ayah ambo. Badunsanak kito sadonyo, Bapak Ibu. Apo kato Allah, Bapak dan Ibu, di mana saja Anda berada? Wahai orang yang beriman. Nah, masuak nan mambagian tu, wah, imbau Tuhan. Wahai sagalo urang beriman Padang Laweh, paliharo dirimu. Ini dia. Wa ahlikum, anak cucu kito dunsanak. Keluarga, anak, minantu, cucu, sapasuku jo awak, sakaliliang kampuang, sakampuang jo kito, palihara daripado narako jahanam. Dalam sabanyak ko dunsanak ambo, nan ma awak nan pingin masuak narako? Cubo tunjuak tangan. Ndak ado surang lah, yo. Ibu kama rancana? Sarugo. Sing, mantap, Bu. Ah, ibu ko nan ditiru. Duduak di muko rancana masuak sarugo. Bagus. Kalau sarugo, Bapak Ibu, yang ka kito tuju, Quran tadi di mana? Open ini agak anu. Ulang lai dunsanak ambo, mama, ibu-ibu, apak-apak. Kalau sarugo nan ka kito mukasuik, denah siko bundo. Denah lokasi, alamat lengkap surga, yaitunyo atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Apa sahabat itu? Jujuang titah Allah, jujuang titah Nabi, jujuang titah ulama. Titah ko parentah. Jauahi tagah Allah, jauahi tagah Nabi, jauahi tagah ulama. Baru sanak ambo siko, alah bakarajo nan disuruah Allah. Batigo nan alah, salabiahan yang ni. Alah bakarajo parentah Allah. Lai awak sumbayang? Lai awak puaso? Lai awak bazakaik? Lai awak bagunjiang? Apo indak? Tadi ni lah bagunjiang awak. Ah, kalau Abah Muhammad Arif tu lai ka tibo paja, lah jam bara ni. Lah jam 9 alun tibo lai. Ambo dulu pado ibu kamari tadi, Bu. Jam 5.30, alah boy dia oto deh, Bu. Iyo. Iyo, Bundo, ni ibarat dulu ambo bangkek pado ibu. Ibu jam bara bangkek saji ni? Sudah Isya, sudah Magrib, ambo alun Magrib lah bangkek kamari. Ah, samo rancak dia kita, Bapak Ibu. Oke. Bapak-bapak, ibu-ibu, nan di lua, nan di dalam, yang menyaksikan secara langsung itu di Facebook, di YouTube nantinya, yang sangat ambo hormati. Kalau surga yang ka kito hadang, Bapak Ibu, lihat, ini Quran. Maka di Masjid Hidayah, Masjid Safar, Al-Safar ini diadakan khatam Quran. Tujuannya tidak lain tidak bukan memotivasi minat generasi muda untuk bagaimana. Alah, iya, iya, iya. Ajak latihan. Sajak 5.30 tadi auih. Ada ke 9.30 aia. Ndak usah, nak, beko tak ada. Kito sudah ngaji tu. Lai talok mangaji laki 9.30, Bundo? Laki jam 10 talok? Laki jam 11 talok? Laki jam 12 talok? Di ambo indak. Maaf, Bapak Ibu, kini kaji kito agak khusus. Kito ka manuju kampuang akhirat. Kito ka manuju kampuang yang abadi. Kito yang manuju kampuang yang sebenarnya. Sementara dunia ini, Tuanku, dunia ini hanya fatamorgana. Fatamorgana lah rupanya saja. Sebenarnya kekayaan, pangkat, jabatan, semua yang kita miliki, itu bantuak aja tu nyo sana. Ndak yo bana awak bagai punyo tu doh. Awak punyo anak, bantuak awak punyo. Awak punyo harato, bantuak ajo awak punyo tu nyo, sertifikat ateh namo awak. Oto awak, apo namo tu? PPKM, PPKB, apo namo tu? Ah, PKB, KB tu. Iyo, ateh namo awak. Iyo, iyo, tu sanak ambo. Bapak ti boleh ti siko, mak jauah. Oh, bapak diundang siko. Oh, alah. Alhamdulillah. Nah, urang baliak. Namonyo ateh namo awak, sertifikat ateh namo awak, BPKB ateh namo awak, sagalo macam yang awak miliki lah ateh namo awak. Tapi sekadar nama yang pado hakikatnyo di sana, sadari dan ingek acok-acok Bapak Ibu ambo, pado hakikatnya milik la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Kalau Allah punyo, Bu, baa takana dek Tuhan, bia lah, Bu, yo. Jadi, Bu, pena. Lai ado awak baranak? Lai ado awak basuami? Kok babini, suami awak tu cek lai baa? Yo ndak, Bu, dah. Urang koto ka lawan dia bae, Bu, eh. Yo ndak dah. Kalau babini cek lai, yo ndak dah. Padonyo bini cek lai, iyolah mati gaya. Model ibu-ibu tu. Model ibu-ibu lah. Pado dapek di urang, bialah mati bagai tu. Bia awak marando. Api asa dapek di urang, awak ndak ikhlas tu. Kalau duluan ka dibaco lagu, eh, pagi makan, sore tiada, takkan luntur cintaku. Lah tuo pada mulo cek awak. Alah Allah. Kembali kepada pokok permasalahan kita, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik yang sangat ambo cintai. Jadi, tujuan instruksi khusus kita, TIK, adalah menuju kampung yang selamat, menuju kampung yang bahagia, menuju kampung yang sejahtera, bahkan kampung yang kekal untuk salamo-lamonyo. Pastikan Anda mentaati Allah. Kadang-kadang maoh bapak ibu, kecek awak, awak lah taat, kecek awak, awak lah puaso, awak lah bazakaik, awak lah naiak haji, awak lah umrah, awak lah sadakah masjid, lah sadakah Quran, lah babuek baik sabanyak-banyaknyo, Bapak Ibu. Kironyo awak lupo. lupo, semua ibadah Anda ditolak oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Karena Anda bamasalah badunsanak. Bawa je dua, ambo tahu penyakit urang Minang, Bu. Sedunia ni, Bu, paling tinggi ego urang Minangkabau. Ego ko maraso santiang tu urang Minang bana. Gala je Minang, manang taruih je, Bu. Nampak dek Ibu, kabau sagadang masajik ko dibawa dek urang Jawa. Dek urang India bunyi kabak itu yo tingga. Ah, urang Minang ko kabau sadang manyusu dan kuetnyo, diagiah pisau. Kan kacak dia dek itu nyo tu. Bagala manang, Minang, menang kabau. Mako terjadilah permasalahan demi permasalahan di dunia Minangkabau. Karano maraso hebat, maraso tinggi, maraso santiang, maraso kayo. Namo ayo no ciek, maraso tuo. Aden ko ka manyapo lo, yo alun aden tuo pado e. Lah mambangun masjid, lah bawakaf, lah baco Quran, lah salat, dah tahajud, dah umrah, dah haji, dah berbuat seluruh amal. Kiranya amal Anda ditolak karena qati'ur rahmi, karena memutuskan silaturahmi, apalagi putuih badunsanak. Ambo yakin ibu di siko ndak ado kalau di musajik. Kalau di kampuang ado kan? Mangaku lah ado kan? Harapan ambo Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati, dunsanak urang di siko. Ambo basuku Koto yo. Istri ambo basuku Sikumbang, ayah ambo basuku Piliang, Tanjuang bako ayah ambo Tuanku. Urang Mandaiang kawan di ayah ambo, semua suku kito bacangkuak sadonyo bapak ibu. Ambo sampaikan ka dunsanak ambo di siko malam hari ini, pastikan Al-Quran pedoman hidup Anda. Amalkanlah Al-Quran, jadikanlah pedoman. Apa kan? Apa sama itu guru? Tentu lo deh. Lobak babuih dia sama lobak dia sama. Nyo pe ko bawa dia kue lobak sakaluang mana. Iyo, dunsanak ambo. Kalau Quran yang kito amalkan, kalau Quran yang kito pedomani, takana dek kecek Inyiak ZMZ. Kalau halal kata Quran, itu yang kita makan. Kalau haram kata Quran, itu yang kita tinggalkan. Kenapa ZMZ ceramah itu? Ambo sangat suko dengan beliau, Bapak Ibu. Pernah beliau datang ke pondok pesantren ambo, Bapak Ibu. Ambo usahawat, ambo tu santri tu. Ambo usahawat duduak di adokan ambo. Yo barasiah aja. Ambo kan duduak mirip-mirip istri ambo. Barasiah lah. Nah, jadi kini ko, tujuan ko, tujuan ko ciek Bapak Ibu harus ambo tekankan kini. Ambo yakin anak-anak awak baca Quran, anak-anak awak baca Quran, anak-anak awak tahfiz, anak-anak awak beramal saleh. Samantaro kito lah tuo, kito ka pulang dek, Pak. Ka pulang kampuang dek, Mai. Amai lah bara umua kini, Ibu? 61. 2 tahun lai tingga tu. Baliak. Mangalo takuik? Kalau ado urang nan takuik mati tu urang bodoh. Ah, baco nyo kalau mati, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Kembali ka Tuhan. Ambo ka rumah bupati, iyo diundang, baru sanang ati ambo. Apolagi ka rumah Buya Mahyeldi. Apolagi ka rumah Jok Pakowi. Kalau Jokowi bangkang je, Pak. Pilih baju, kalau Piaman kan ajo. Iko ka Tuhan. Sia takuik? Orang bodoh, Bapak Ibu. Kembali kepada Allah. Dunia penuh masalah, dunia penuh realita, dunia penuh sakik, dunia penuh kesibukan. Tapi kalau kita lah mati, habis urusan dunia, hanya urusan dengan la ilaha. Akan jadi sufi, mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan diri sabalun mati. Itu urang yang cinta Tuhan. Baa kau matian diri kau? Kalau dimatian tu di iyo, abih kebencian, abih sakik ati wak ka musuah wak. Awak kan ado jo masalah Ah, kalau awak lah mati, banci jo awak ka nyo lai. Ka urang nan maambiak suami awak tadi. Kalau pakai beko, Pak, mewah nah sore. Kalau ndak pakai beko, ndak. Ado lo teori, ambo tahu. Tapi ambo yakin, bagian siko ambo kalau mangaji, Bapak Ibu, urang memang konsentrasi. Ya, ndak ado baribuik, cek lah, paling-paling baleh WA, paling WA, ya. Salabihnyo mah tenang je lah, sampai kalua konsentrasi. Ambo sanang ati, Bapak Ibu. Lalu baliak, kalau kito mati pado lahiriah, masuak kubua. Dari tanah kambali ka tanah, dari aia kambali ka aia, dari angin kambali ka angin, dari api kambali ka api. Tapi kalau kito mati hakiki, kito di ateh dunia jo, Pak. Kito ka Pasar Padang Panjang juo, kito ka Bukittinggi juo, kito ka Lubuak Basuang Agam juo, kito ka Jakarta juo, kito ka Medan, kito ka mano-mano. Tapi hati kito mangatakan, "Aku sudah tidak ada." Yang ado tu, yang ado hanyo hayat, hayat Allah. Ilmu, ilmu Allah. Kudarat, kudarat Allah. Iradat, iradat Allah. Sami', sami' Allah. Basir, basir Allah. Kalam, kalam la ilaha. Mati pado hakikat. Baru indah hidup ini. Kalau awak ndak mati pado hakikat, bundo, susah awak ko. Caliak urang balaki awak pandiang. Baranak jo urang tiok minggu ati awak pandiang. Minggu patang baru sudah baranak, baranak lo dia. Ah, urang. Dima salah awak tu, sanak? Salah awak mancaliak urang. Cubolah caliak karandak Allah, fa'alu lima yurid. Allah babuek apo nan takana dinyo. Indak mulia sulandak padi. Ancak lagu tu. Indak mulia sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak mulia kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahu. Itu iman nan kaanam. Kadar baiak, kadar buruak minallah Ta'ala. Elok jo buruak, sakik jo sanang, hino jo mulia, kayo jo bansaik, iduik jo mati, babaun jo bacarai, semua sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kito basamo, lai picayo, Pak? Iyo bana ko? Kalau dunsanak, bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir kini, yakin bahwa kito, Bapak Ibu, akan menemui semua ini, maka pastikan mulai hari ini, Bapak Ibu, pikia lai nan ka dibawo mati. Wah, kalau mulai kau bajalan, ai, sial lah, Bang. Isilah tu ka dibawo mati. Sarai jan 2000 mai. Tekor perusahaan. Nah, silakan bagi kita yang dilabiahkan rezeki oleh Allah Ta'ala untuk dibawa ke kampung akhirat, pastikan isi itu. Kenapa, Tuanku? Banyak orang nanti menyesal. Tibo di dalam kubur, nyo pengen kembali ke atas dunia. Apo kata beliau? "Ya Allah, baliakkan ambo ka ateh dunia, ya Allah. Ambo akan basadakah tibo di ateh dunia lai." Akhirnyo lah tibo karanjang di muko awak, tolong isi. Jan tibo dalam kubur manyasa ati. Tibo dalam kubur, "Ya Allah, ya Tuhan, baliak ambo baduo, ya Allah, ambo basadakah lai." Nyo ati, ka basadakah lo kalua. Tu baa bantuak beko tibo di lua. Lah kato jadi leh, buah. Nah, silakan lanjutkan bagi kita lapangan rezeki, isilah itu anak yatim tu di sana ya. Agiah ka anak yatim tu, Bang. Kalau tu surau, agiah ka surau. Tu ah tu. Tu tahfiz, tu tahfiz. Lah, kito sambia itu, Ibu, isi kaltak, silakan basadakah, silakan barinfak, silakan berwakaf. Di samping itu, kito lanjutkan kajian. Cukuik urang nan maagiah sadakah aja nan baru itu. Awak ni satolong caliak. 2.000 kok agiah aja. Tambahlah. Ah, tu. Kalau gak gadang pitih awak, pitih 1.000, biak sonsong e 2.000. Pitih 10.000, ambiak sonsong 30 ah. Kalau urang cadiak e, pitih 10, biak 20 sonsong e. Alah, tekor masajik. Lah, ulang lai, Bu, tema awak tadi lah, pelihara diri, pelihara keluarga, anak cucu daripado narako. Kan itu kaji awak tadi, sanak? Yo, itu kaji awak tadi. Kito kambali baliak. Bagaimana caranya, Tuanku? Yang Bapak Ulama sabuikan tadi, pastikan Anda mempedomani Al-Quran. Kalau halal kato Quran, itu yang kito makan. Kalau haram kato Quran, itu yang kito tinggalkan. Artinya apa? Manjujuang perintah Allah limo kali sahari. Nan partamo sakali, asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Yang kaduo, sumbayang limo kali sahari. Katigo, puaso di bulan. Kaampek, mambayia zakat. Kalimo, naiak haji ka Baitullah bagi yang mampu. Pikir-pikir, sanak. Nan limo ko hukumnyo wajib, mande-mande, amai-amai, tetek, apak-apak, mama-mama, ambo. Jan disepelean. Kini ado dunsanak ambo nampak di ambo, ndak gai sumbayang doh, Bu, lamak jo makan e. Au urang e gati, Bu. Dak kasa doh, Bu. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, baco Quran indak, makan dulu lo pado urang. Jago lalok, sungkah darah takana. Alah babasuah muko jo coto lah, kalapo teh talua lah. Teh talua lo diminta dulu. Awak nan sumbayang, nan puaso, nan patuah ka Allah, jago lalok ndak itu pakana sanak. Terbangun tidur, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana ilaihin. Anak-anak TPA pasti tantu sado alai. Amai-amai, tantu lo nyo, cuma mambaco e maleh. Mangaku e lah. Apo lai? Ente ni Padang Mudo, cetek iyo lo, tibo siko iyo lo, cetek. Iyo, ado je sayur, ente lah. Hai, sampai bila masih kain. Ulama dia bapak-bapak, mande-mande, amai-amai, ibu-ibu. Cubo kito pareso, Bapak Ibu. Semuanya Allah penuhi, Pak. Oksigen bara butuh dikasih Allah. Mau makan padi ditumbuahkan Allah. Mau nan padeh lado ditumbuahkan Allah. Mau nan manih tabu ditumbuahkan Allah. Mau dingin iko AC. Mau angek iko matoari. Anda mau apa? Allah siapkan. Tapi mau Allah, kenapa Anda sepelekan? Kalau baso kampuang pian mano, Bu? Gak kareh. Lah diagiah di urang kasado alai, tingga di rumah e, makan diagiah e. Tahu mak diagiah e tu? Diagiah nyo apo sih? Makan diagiah no, pakai no. Nyo, nyo, nyo. Awak tingga di rumah etek. Makan diagiahnyo dek etek, minum diagiahnyo, tampek tingga diagiahnyo. Yang butuh di rumah, air silahkan, lapiak ampek lalok, ko kamar silahkan pakai. Tapi sedikit berbakti tidak ada. Agak cetek tu, beko kalau payah kalua, jan lupo, oh, kunci pintu di. Makan wak diagiah, minum wak diagiah, tampek tidua disiapkannyo, listrik dikasih, semua fasilitas diberikan kepada kita, tetapi wakatu permintaannyo satu saja ndak kito laksanakan. Apo tu baliau? Ndak pai lalai je teh, paja ndak bautak. Liek ado utak awak nanti tu, awak tingga di rumah urang, makan. Eh, bagi lah siko ka urang. Kalau bagi ka bagus sudah. diperbandingkan kepada Anda. Awak tinggal di rumah urang, semua fasilitas dikasih. Cuma perintah urang tu ndak awak abaikan, awak tinggalkan. Marah urang, Bapak Ibu. Jak mulo dalam paruik induak, kito masih ingat. Dalam paruik induak 9 bulan lah diagiah dek Allah oksigen. Lahia ka dunia ditunggu dek rasaki dalam susu. Cek awak amak awak mambuek aia. Iyo, cubo pikia-pikia. Awak sadolah masuak ambo, kan? Lai awak manyusu sakik ketek ka ati ko? Kiro-kiro lai awak manyusu? Sia mambuek aia susu? Abak awak sia? Marang manjawek ni. Manga abak awak mambuek aia susu? Apo cek tadi tu? Allah. Manga mambuek aia, mambuek susu tu, mambuek induak awak tu, manjadikan semuanya Allah. Nu lahia awak tu. Disiapkan dek Allah duo tampuang. Padang tampuang. Ini kan fakta. Ndak bisa kita mungkiri sama ini. Allah isi aia manis, ndak pernah nubuah rasan. Ndak pernah rasan. 2 tahun manyusu. Kadang-kadang dah lo tau diutuang bagigik le. Takajuik. Pak Is takana, eh. Yo, bia. Allah siapkan air susu. Allah siapkan rezeki. Nu lahia awak lai, Pak. Nu lahia awak lai, Bu. Wahai generasi muda, nan di lua, nan di dalam, di mana saja Anda berada. Nu lahia awak ka dunia lai. Allah telah siapkan rahmatnya untuk Anda. Kini maaf, gak dari SKT baru. Kacang tangan lah balangan, kacang pati lah babati. Awak lah sianu kecek urang, disuruah dek Allah ka surau, ka masajik diimbau dek Allah. Hayya 'alas shalah. Ah, kato baliau, taruih je lah. Abah ko, ayo capek. Ambo ndak bangih doh, sanak. Bakoa lah, baampok lah, bazina lah, bajudi lah, maliang lah, kalau lai ndak ka mati. Tapi kok lai ka mati, kok lai ka batangguang jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pastikan mazmumah hilangkan, yang jahat tinggalkan, Bapak Ibu. Kenapa? Semua akan kita caliak balehnyo nanti di akhirat. Akan cek Tuhan, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran." Sagadang bijo bayam, sagadang atom pun kejahatan kita atau kebaikan kita, dunsanak ambo sadonyo, akan dicaliak balehnyo nanti di akhirat. Picayo ndak picayo, amuah ndak amuah, iyo pasti tibo. Ndak picayo, ndak picayo, ndak diam. Ado ndak yakin, ndak usah. Percaya ndak percaya, namun itu kenyataannya pasti. Kenapa? Ini Allah yang ngomong. Kalau Allah yang ngomong, ndak ado keraguan. La raiba fihi hudan lil muttaqin. Tidak ada boleh ada keraguan sebesar zarah pun di Quran ini. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Cubolah pikir sanak. Ah, bantuak awak di ateh dunia. Iyo kan? Ndak ado nan ka lamo kan, ndak ado lai tu. Tamasuak ambo, yo. Ambo ko paliang-paliang tak 100 tahun lai mati lo ambo lai. Ko paliang paliang perkiraan cuaca je. Paliang lamo, kito dinobatkan Al-Quran, "Kullu nafsin zaikatul," atau "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Sadatiak kito ndak bisa mintak lambek doh, dunsanak. Sadatiak kito ndak bisa mintak capek. Janjian pasti Allah, "Innallaha la tukhliful." Nah, Allah berjanji tidak pernah mungkir. Semua yang bernyawa pasti innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lai takana di dunsanak ambo. Baiak mamak-mamak, apak-apak, uda-uda, ataupun mandeh-mandeh, amai-amai, etek-etek, nenek-nenek, adiak-adiak ambo semua sakalian. Kalau lai takana dek awak iduik ka mati, dunsanak. Kalau lai takana dunia ka akhirat, insya Allah, kito ndak ka tega maninggakan sumbayang dulu. Kini kan lamak jo dinyo. Lamak jo nak sumbayang, ya Allah, jago lalok tu lah. Tahakolah. Tapi Bapak Ibu, liek apo itu nak ditagah. Lalu Abdul Somad, lieklah. Lalu Hadi Hidayat, lieklah. Nan kajiannyo nan indak mambid'ahkan awak. Kok lalu ambo sakali-sakali di HP awak tu caliak juo lah. Ambo kan bisa lalu tu. Kalau ingin mau mancaliak siaran langsungnya, siaran anu, off YouTube, caliak beko patulih di YouTube tu, Muhammad Arif TBS. Nyo pakai TBS, Tuanku Bandaro Sati. TBS itu dikenal mah. Maksud, oh, iko Tuanku Malang mah, ha. Ko jurusan awak tu kiro ya. Ko indak, lalu Abdul Somad. Taruih je. Taruih, taruih, taruih Adi Hidayat, taruih. Ar-Razi nampak dek, taruih. Muhammad Arif, ko paja malam ko je. Taruih. Nampak dek paja bakutang je. Ini di Facebook nampak dek, bukan satu di Facebook tadi tu. Iyo bana 93% nan lalu tu adolah mesum. Mesum tu ambo caliak ibu yo, bamiliar ka manonton. 2 hari balakang, 2,3 M. Penuh. Oh, tayang. Bamiliar mancaliak. Muhammad Arif lalu, ha, tigo tigo mancaliak. Ambo ndak lo manyuruah manonton ambo lah, Bapak Ibu. Cuma kecek ambo, pastikan. Kalau jadi apo nan ditagah, tingga, tingga solat, tingga zikir, tingga baca Quran, tingga beribadah, gara-gara apo iko, Bapak Ibu? Banyak bana kan, Bapak Ibu? Awak lah bayia. Tiok bukak, tiok bayia tu, Bu. Ndak pakai kuota, ndak tabukak tu, Bu. Awak dijual dengan cara paksa, kan? Cuma caro Islam urang Cino tu bakali. Ndak. Bali. Sok 20 giga misalnyo. Abih lagi tanggal 31. 32 siapo mudo lai tu? Hukum jual bali ari tu. Ado Islam kali kan. Wajib bali liak aja. Yo, babahayo, Bapak Ibu. Awak galak-galak gini deh. Yo, yo, awak karajo ladang ubi, ladang taruang, ladang kacang, ladang lado, ladang lobak. Ayo dak sagalo lai isi ladang awak tu, tu inyo sagalo tu. Paja kapir. Iyo, bana kicuah bana awak ni, sanak. Awak yang susah-susah, yang bapaluah ilian, sagalo macam hasil ladang awak ko bantuak gini haragonyo. Oh, nan dibali, nan di perusahaan-perusahaan tu, maha sajo, Bu. Ko penderitaan kito. Sudahlah kito iduik susah, kironyo ibadah tingga lo, duo bana kanai kito tu, sanak. Iduik awak lah payah, ibadah ndak lo tabuek dengan semestinya. Nan tabuek dek awak hanyo urusan dunia. Kalau ka bagalek, ka Roni, ado apo tu? Ado lo tadangar ambo? Roni namo e. Samo-samo sakolah, soko e. Apo namo tu? Yo, Runian. Rauni, tu dah itu ni deh. Semangat. Tanggal 21 besok. Tanggal 25 Natal. Orang Islam, Bapak Ibu, haram mengatakan selamat Natal. Ini toleransi beragama, Bapak. Toleransi, ya, toleransi sosial, bukan mengucapkan selamat Tuhan Yesus. Tigo hal, Bapak Ibu, kalau mangecek selamat Natal. Yang pertama sekali, selamat Isa Tuhan. Nan katigo, mangaku Isa lahia tanggal 25 Desember. Tigo kekafiran bagi urang nan mangecekan selamat Natal. Awak kan bupati tu, Ngku. Manga Natal sabuik, selamat disabuik. Natal disabuik, selamat. Jan Natal. Kalau selamat Natal, mangatokan bahwa Yesus adalah Tuhan. Ndak apo je, caliaklah, Ar-Razi mangecekan haram, Abdul Somad mangecekan haram, Adi Hidayat mangecekan haram, Buya Hamka mangecekan haram, ulama-ulama NU mangatokan semuanya haram. Dengan adanya anak-anak kita pintar baca Quran, pastikan kita mengamalkan Quran, manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru. Insya Allah, kita akan salamaik di dunia, akan salamaik di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, wa qina azabannar. Moga-moga seluruh dunsanak ambo di siko, baiak nan tuo, baiak nan mudo, baiak pusako, baiak sumando, terutamo sakali rasi muda, mandoa kito kapado Allah, semoga di dunia kito dilepaskan daripado maro bahayo, dan di akhirat kito dilapehkan dari narako. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hatikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang, tarantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh, pemuda dan pemudi nan di lua jo dalam. Ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah maafkan kito sadonyo. Mari kito basamo lua dalam, lai bakamaafan awak sadonyo? Oh, lai bakamaafan awak sadonyo? Wabillahi taufik wal hidayah. Salam.